Karangu wa Muraya MC we mutoleku muno iyo ti miario ito ucio ti murugamo witu no inde ni miario ya murumiriri omwe wa Hellen Muthoni wa Inoro TV uria ukurehagira gicunji kia rurumuka nao ni thutha wa Karangu kuyumiria kuria ng'enda-ini cia ukinyaniria na gucomment gabica-ini karia Hellen Muthoni ekirite wa mwaka omwe agicelebrate birthday yake. Tutana kumenyithia maingi no ngurie na gitio ndinyihitie muno subscribe, like na ndukariganirwo go comment na uhinye ka notification bell ugakoragwo wi wa mbere kwa mukira mwago wa mugikuyu. Muthenya wa muthe niguo mutangathi we gatu uria kurehagira gicunji kia rurumuka kuria Inoro TV arakenerera kana ara celebrate birthday yake. Hellen Muthoni ni arikitie kuyumiria kuria ng'enda-ini cia ukinyaniria haria page-ini yake ya Facebook na agekira gabica wa mwaka omwe. Gabica-ini gaka no turona na mamu wao na Hellen Muthoni ndanatigera hau ni athiete na mbere gwikira caption na arauga haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. I was 1 year old once and today I am 30 years and like David I can say I have never seen the righteous forsake. Hallelujah. Happy 30th birthday to me since it's a #TBT. Oguo niguo Hellen Muthoni augite na arumiriri a Hellen Muthoni haria mwena wa Facebook no mathiete na mbere guiteka comment section ine magikenerera birthday. Thutha wa Karangu MC kuona bica ino ya Hellen Muthoni wa mwaka omwe hamwe na mamu wao onake ndanatigwo na thutha na ni yumiritie na comment haria ekora mwaki-ini na Karangu augite ati na wari muhehu bica ikihurwo kana gaitu agatheka. Happy birthday Hellen Muthoni Kenya. Aria marikitie kuona comment ino ya Karangu Muraya ni marikitie kumucokeria na nigu quote omwe wao. Karangu Muraya MC brother maitho ni marutithio wira agacoka agatheka akauga lovely though. Na uyo nake akauga Karangu Muraya MC akiwewe umeona haraka hivo funga macho. Na uyo nake agacoka akauga Karangu Muraya wi mutoleku muno. Guku ni gwa Africa na CN no turathi na mbere kubish Hellen Muthoni birthday njega. Ndukariganirwo guku ni kwa mwago wa mugikuyu.